Йәмле Ағиҙел йылғаһы буйында урынлашҡан Нарбут ауылында ғүмер кисереүсе, тәжрибәле, аҡыллы, намыҫлы ағинәй Флүрә инәй Ғөбәйҙуллина хаҡында китап яҙырлыҡ. 1930 йылдың 1 июлендә Мәләүез районы Кинйәбай ауылында Зәйнетдин һәм Миңгәмал Мирасовтар ғаиләһендә 5 малайҙан һуң көтөп алған тәүге ҡыҙҙары булып донъяға килә ул. Мин Кинйәбай ауылында тыуҙым, Нөғөш буйында. Инде матур ер ине. Беҙҙең хәҙер ул ерләребеҙ һыу аҫтында ҡалды. Мин 30-нсы йыл, шул 30-нсы йылларда беҙгә эш ауыр булды. Инде самай минең 10 йәш кенә тулған ваҡытта һуғышҡа киттеләр. Инде өйлөшөп бер әбейҙең 4 балаһы, 2-3-әр йылап беҙгә анда ҡараңғы төн булды. Шул хәтлем ҡайғырҙыҡ, иланыҡ, тәгәрләп батып. Шунан 1-2 көндән айнып киттек тә эшкә әүрәп, шулайтып эштә йөрөнөк инде. Минең атайым белән әсәйем, алар мулла булған, әсәһе абыстай булған. Әсәйем йәш кенә 15 йәшендә ваҡта, минең атайым 7 йыл ниндәй һуғышталыр йөрөп ҡайтҡан. Ҡайтыуына балаһы белән ҡыҙы ла үлгән. Шунан әсәйемде алған 15 йәштә. Матур йәшәнек, атайым әйбәт булды. Һуңынан һуғышҡа кешеләр киткәс ҡалды, бер сиҙәтел булды. Ул ашлыҡ сәсеп, шул хәтлем күтәрҙе ул ваҡытта. Мин һыйыр белән артынан 10 йәштә тырматтым. Туғандарым да әйбәт булдылар. Алар да һуғышҡа китеп ҡайтманы күбеһе. Мин 5 бала тапҡас, беҙ 10 бала. Әсәйемде ваҡ ваҡытта үлеп бөткәннәр. Мин 6-нсыға ҡыҙ булып тыуғанмын, 5 малай тапҡас. Шунан беҙ ағайым һуғышҡа китте, 2-нсе армияға һуңғыраҡ китте. Хәҙер 4-тәү әсәйем ауырып китте, анан атайым үлеп китте, ағайым армияла. Бөтөн эш миңә төштө. 1950 йылдың ыжғыр буранлы декабрь айында Нарбут ауылы егете Рәшит Ахуньян улына кейәүгә сыға. Килен булып төшкән еренә таштай, ҡомдай батҡан Флүрә инәй инде 70 йылға яҡын тормош көткән ауылы, ауылдаштары хаҡында тик яҡшы хәтирәләр генә һаҡлай. Был ауылға килеп эләктем. Бабайым септә алырға барған. Ул ваҡытта беҙ һуғыш ваҡытында септә һуҡты, ҡап һуҡты. Ул ҡапты тоғ итеп алдылар микән, тоҡ-ҡамаҡ итеп эшләнегендә һуғыш ваҡытында. Шунда ул теге ҡапларҙы септәне һуғып, нәйттек, шунан теге бабай септә алырға барған. Шунда бер күреп киткәйне, 2-нсегә барған. Мин бараһым килмәй инде әлегә, әсәйем таш. Хәҙер был 2-нсегә кигәндә инәйенәп кигән. Тағы септәге алырға кигән. Анда булманы 2-нсегә. Септарым деген аҡсаһына мин алып ҡайтты. Теге алдатып-йылдатып үткәрен инде. Үҙенең өҫтөнә кейеме лә булмаған. Еҙнәһенең матур салбары, ул ваҡытта кешелә кейем юҡ. Беҙ аптырап, бер ниндәй яҡшы кешенең бала икән. Матур туннар, шәпкәләр, аяғында яҡшы итекләр. Кеше ҡарап тора. Бер нәмә белмәйенсә шуңа бардым. Хәҙер мин килһәк, мында мунса, кешенең мунсаһы ла әйбәт. Ҡап-ҡара төтөн. Әсәһе 37 йәштә генә үлгән. Хәҙер әсәһенең йәш ярымдағы балаһы ҡалған. 5 йәштә ҡыҙы тас бит. Аларҙы таҙартып үҙем әйберләрен әпкелеп. Шул мунсала йәшәп, бабай белән ошо 2 өйҙө һалдык. Шунан мына 4 бала таптым. Дикрет тә булманы. Әле мин юллап бирһәм дә миңә булманы. Дикрет 4 баланы артымдан йөрөп эшләттем. Бергә йөрөнөк мына. Балаларым үҫте. Аллаға шөкөр, 2 ҡыҙым, 2 малайым бар. Матур йәшәйҙәр. Шөкөр, бына ярҙам итәләр, ҡарайлар. Шул хәтлем үҙемде мин әйткән тыңлайлар. Мана мин мында хәҙер 70 йыл тора. Мин ошо Нарбутта вис беләм. Шул хәтлем улар әйбәт булдылар. Мине уважать иттеләр. Ана Үргә ауылда 2 өй булған. Мин килгәндә анда 11 өй ҡалғайны, мында 20 өй ошо ауылда. Хәҙер алар анда мәсет. Мәсеттең манараһын ауҙарғаннар. Анда бер уҡытыусы, Һилал тигән уҡытыусы 4 классҡа хәтлем уҡытты. Мында 4 класс ҡына. Шунан аны бөтөрөп, мына анда ошо өйҙөң аръяғына бер мәктәп һалдылар. Бәләкәй генә. Анда клуб бар ине, бәләкәй генә. Шунан ул мәктәптә ул да 4-нсе классҡа хәтлем ошо беҙҙең балалар уҡынылар. Йомағжаға йәйәү йөрөп уҡынылар, 5 километр. Шунан ул ана шундағы һуғыш ваҡытында теге Үргә ауылдағы һиккән йорт вес таралып, аслыҡтан сығып китеп бөттөләр. Анда әҙ генә ҡалған. Мин килгәндә 11 генә йорт ине. Мында шул хәтлем әйбәт кеше, шундай татыу.
Bir esip bular veren kişi mene şul okşanı şundan meni yarattılar. Men köp işlerim. Meni 2 yıl deputat etip haylanırlar. Şundan adaktan 7 yılga haylanı kelip üyler üyden kelip hinen neden bir hatında milini turmagan hinen tulgan dep şulaytıp kelip haylap 5 yıl deputat bolup berim şunda avulda bir tavuştan ben hoğuşkan kişi ayılışkan kişime iplep gene qara berine mende eldeli Allah'a şükür ziyaratlarda işleten ballargana qaragıp qapqalarını işletirdim. Şuna hayırlısı öйтті. Hine estaras etip koyurga kerek. 100 yıl yaşayan hin yaxşı işletirdi güleler. Бүгінгі күндә һигез ейән-ейәнсәр өсөн яғымлы өләсәй, ҡарт әсәй, 14 бүләсәр өсөн алсаҡ, ҡарт өләсәй, ҡарт ҡәрсәй ул. Балаларын тип янып, көйөп, матур теләктәрен әйтеп, изге доғаларын уҡып, донъя көтә. Тормош юлдашы Рәшит олатай менән бергә ғүмер кисергән ҡотло нигеҙҙәре бөгөн дә балҡып ултыра, изгелеге, именлеге менән күркәм. Иртәнсәк торам, иртүк намаз уҡыйым. Шунан уҡып бөтөрәм дә сығып тышҡа сығам. Анан ошо неләрем, сәскәләрем дә ҡарайым. Көндөҙ тоже минең ваҡытым етмәй. Анан мин өйләнәм әле төш ваҡытында. Анан әҙерәк шунда баҡсаға сығып йөрөм. Анан икенде етә. Анан аҡшам етә. Анан кискеһен йәштәүҙе 12-нсе яртыла уҡыйым. Шулай итеп уҡып ятам да йоҡлап китәм. Минең шулай йөрөүгә мин рәхәтләнем. Мин шәһәрҙә тора алмайым. Мине әп китәләр, мин бергә саҡлайым да ҡайтам. Мин анда тик ултырып йонсойом. Әммәндә мин йөрөһәм, мине организмнарыма әйбәт. Әле мағарса мин икмәк һалайым. Мына был юлы һалалманым әле. Бауырсаҡлар, киленнәр, нигеҙ ниндәй бәйрәм баһала килеүләренә бауырсаҡ, икмәкләр бешереп, ләүә бәлешләр бешереп ҡуяйым. Мына хәҙер быйыл юғыраҡ әле. Быйыл әрәтем китә башланы. Әле ҡартайҙым инде тим үҙләренә. Ҡул эше лә эшләйегеҙме? Ул эше эшләйем. Ул носкиларҙы мин бөтөнләй баларҙы аяғына мин бәйләйем, внукларға бәйләйем. Носки бәйләп ултырам. Мин шул. Ул миңә рәхәтлек бирә. Рахман-рахим. Малик яумид-дин ияка нәғбуду ва ияка настағин. Иhdina as-siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Нарбут ауылының мөғжизәле тәбиғәтенә һоҡланып, ғүмер кисергән, гүзәллеген тоя белгән Флүрә инәй балаларына, ейән-ейәнсәрҙәренә ошо сифаттарҙы еткерә алған. Уларға тейешле тәрбиә биреп, хеҙмәтте яратырға, олоно оло, кесене кесе итергә, һәр нәмәлә матурлык күрергә өйрәткән. Мин үҙемде бик бәхетле тип һанайым. Атай-әсәле булдым. Атайым инде мин иң яратҡан ҡыҙы булдым, иң төпсеге. Шуға күрә әсәйем беҙҙең ныҡ йомарт кеше булды. Мин бала саҡты иҫләһәң, кешеләр балаларына кәнфит йәлләп, йәшереп балаларына. Ә беҙҙең өҫтәлдә һәр ваҡыт кәнфит, тәм-том. Әсәй беҙҙең бик оста пешереүгә булды. Беҙ иртә тороу менән йәймәләре ине. Шул йәймә, күмәс, шулар иҫтә ҡалған инде, ныҡ иҫтә ҡалды. Тәгәрәткән бәрәңге. Шулар менән әсәй ысынлап та әйтте, кешене эш үтермәй тип. Ысынлап та мин шул хәтлем беҙҙең бәләкәй саҡтан беҙ шулай эшләп үскәнгәлер, беҙҙә менән ул хәтлем хәҙерге бала саға күк тәртипле булып үстек. Әсәйем 2 һыйыр һауып үстерҙе бит. Атайым тороп ҡалған, атайымдан тороп ҡалғандан һуң әсәйем бит донъя бит шау тороп ҡалды. Ул бал ҡортлары, ул 2 һыйыр, ат. Ул әйтә, юҡ, йортомдо мин ҡоротмайым, тине. Мин тырышып шуларҙы тотам, тине. Бесән үстертеп, бесәннәрҙе йыйҙыртып, атларын тотоп, беҙ әсәйҙе һыйырҙы ташлаттырғанда 75 йәшендә имсәктән баланы айырған кеүек айырҙыҡ әсәй. Мин аны бер ваҡытта да бейем димәдем. Әсәкәйем генә дип йөрөттөм. Минең әсәйем үлгәс, йәш кенә 18 йәштә шушында ауылға килен булып төштөм. Әни мин шул әсәйем, әнием шул бөтә эшкә ул гына өйрәтте мине. Мин кешенең берҙән бер ҡыҙыйым. Ул бөтә эшкә өйрәтеп, миңә бер ваҡытта да килен димәде, бер ваҡытта да бер-беребеҙгә 44 йыл бергә йәшәйбеҙ, ауыр сүз әйтмәде, ҡыҙым ғына дип йөрөттө. Мин шул тиклем шатмын. Ул миңә әнием дә булды,
иптәшемдә, әхирәтемдә булды, кәңәшемдә булды. Ул шушы өйдә торса безгә рәхәт, без кайтуыбызга бәлешләре өстәлдә бөтә әйберләрен пешереп, ана миңәргә шәлләрен дә бәйләп тора. Шул тиклем киң күңелле кеше ул, киң күңелле, ак әби дип әйтсәң дә була аны. Син, яни, мәйтәм, безнең бәләкәй генә кояш сымак. Кояшка бит чәчкәләр үрелә, бездә аның эргәсенә балалары гел үрелеп, аның йылысына йылынып, назланып, шул тиклем зур көч алып кайтып китәбез. Әни 100-гә тиклем яшә, син яшәсәң безгә рәхәт, син кирәк безгә терәк булып, әни яшәргә тырыш. Флүрә инәйҙең күҙ нурҙарын түгеп үстергән гөлдәре кеүек күңеле лә матур, уйҙары изге, уның менән һөйләшкән һайын һөйләшке килеп тора. Менің тормыш иптәшем бик эшсән кеше булды. Комбайнурда булды, алдыңғылыҡты алып бирделәр комбайнда, ошо малайым белән икеһе. Алар фалаклар тағып ҡайталар ине. Анан нөгөшкә нисник булып керде. Нисник булып пенсияға сыҡҡанса эшләне. Нидән һуң 6 йыл эшләне лә, шунан сыҡты инде. Унда почетный грамоталар бирделәр, анда ла матур эшләп бирне. Шунан ул мына 67 йәшендә приступ булып ҡапыл ғына үлде лә ҡуйҙы. Мин 47 йәштә тороп, 50 йәштә тороп ҡалдым. Мин мында килдем дә, мине килгәстә һарыҡ ҡарарға ҡушты. Бабай әйтә, әнем шо һарыҡ ҡарап үпкәләрен. Һарыҡ ҡараны, мине эшләмәгән эш ҡалманы. Шуның өсөн дә мине ул бөтөн эштә йөргәс, мин күнихта булдым, ҡарауылсыла булдым, һарыҡта көттөм, һарыҡта ҡараным, һурар таташым сүгелдерҙе. Иң алдыңғыһы мин булдым. Почетный грамоталар да бирделәр. Ана көрәк белән ҡаҙып алдыҡ 4-7 сетнерҙе. 450 шунда миңә грамота бирделәр. Моракта Баталов ине. Шунда миңә подаркалар биреп, минең картишкам Моракта торҙо. Эшләмәгән эшем ҡалманы, үлмәне, барып эшләнем, тырыштым. Нимә эшкә әйтһә лә йөрөнөм. Яраттым эште. Әйткәндәй, тап бөгөн 1 июль көнө Флүрә инәй үҙенең 90 йәшлек юбилейын билдәләй. Ғүмер йомғағының артта тороп ҡалған йылдарын барлаганда ҡәнәғәтлек тойғоһо кисереп, үткәндәр өсөн йөҙө ҡыҙармаҫлыҡ итеп лайыҡлы йәшәгән ағинәй. Яҡшылыҡ ҡылған, аш йыйған ти халыҡ. Барыһына өлгө булырлыҡ итеп, намыҫлы йәшәгәндәр бына шулай бәхетле ҡартлыҡҡа лайыҡ. Күл буйына барды һинәм, кәмәләре күренә, балыҡлары һикерешеп, күҙләремә тилмерә. Ағасында ҡошлар һайра, йөрәгемде яндырып. Эй Хоҙайым, сабырлыҡ бир, ҡалған тол ҡатындарға. Ҡыр үрҙәкләре ҡысҡыра, ҡуйы ҡамышта. Зифа буйлы ҡамышларҙа төшкән һағышҡа. Күл буйына килһәң ине, уйларымды белһәң ине. Зифа ҡамышларға ҡарап, юҡынам һине. Күл буйына килһәң ине, уйларымды белһәң ине. Зифа ҡамышларға ҡарап, юҡынам һине. Шулай, рәхмәт. Хәҙер күл буйына барам да, бабайым да, беҙҙең артта ғына күл бар, балыҡ тоттоҡ. Кәмә ултыра. Гел кәмәгә барып ҡарайым да, шунан хәҙер эсем боша, шунан йыр йырлайым, шунда ҡарап ҡайтам. Көндә барам.